Autoridade Munisípiu Dili fó ona karta notifikasaun ho tempu semana ida ba komunidade iha eskola 10 de Dezembru atu hamamuk fatin. Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu Dili, Sabino Pereira, hato'o lia hirak ne'e relasiona ho despaxu Prezidente Autoridade Interinu Munisípiu Dili atu hasai komunidade sira ne'ebé okupa arredores eskola, tanba prejudika prosesu ensinu-aprendizajen estudante sira-nian. Karta notifikasaun ne'ebé Autoridade Munisípiu Dili fó ba komunidade hirak ne'ebé okupa arredores eskola 10 de Dezembru ne'e, fó tempu loron 10 ba okupante sira atu buka fatin hodi sai husi fatin referida. Notifikasaun tun ona, ne'e tuir lei ne'e, fulan ida. Entaun, ita hatún iha 19, i to'o 19 de junho. Ne'e karta notifikasaun ne'ebé fó ona ba eskola 10 de Dezembru. Ita hahú husi eskola 10 de Dezembru. Tuir ida-ne'ebé númeru boot ne'e. Ora, tempu badak sei halo enkontru tan iha EBC Bidau Kadiruhun. Ne'e la sai, la'ós ko'alia kona-ba la sai ne'e. Ne'e ko'alia kona-ba ita-nia konsiénsia. Tanba durante ne'e ita uza tempu barak, tenke fó fali ba ita-nia estudante sira, profesór sira bele halo servisu. Okupante Olívio da Conceição hateten, sira prontu atu sai husi fatin ne'e, tanba simu ona karta notifikasaun husi Munisípiu Dili no Terras Propriedades. Dia 19, to'o ona dia 19 ka, dia 20 ona, 20, 25 ne'e ha'u bele leba pasta ba buka fatin seluk. 21, 22 ka, ne'e ha'u leba pasta ba buka fatin seluk. Maka ita ko'alia hela de'it kona-ba ida-ne'e. Ne'e pesoál ba ha'u, ha'u la reprezenta ba ema ne'ebé komunidade sira ne'ebé hela, profesór seluk ne'ebé hela. Ha'u pesoál, ha'u ko'alia, ha'u prontu koopera. Data ne'ebé determina. Ou karta notifikasaun mai PAM Dili nian mak kuandu balu, ha'u prontu koopera de'it. Para dezenvolve eskola ne'e la'o di'ak. Ha'u-nia hanoin mak hanesan ne'e. To'o 19, hanesan ohin maun ko'alia. 19 Junu. Mas ekipa konjunta husi autoridade, husi Terras Propriedade, ou Justisa hatún ne'e, dia 9, to'o dia 9 de Julho. Dia 9 de Julho. Sira mai ekipa lubuk ida, maka mai. Sira fahe tiha, depois esplika tan ami. Dia 9 to'o dia 9, karta ne'ebé imi simu, dia 9 to'o dia 9 Julho, tenke hamamuk fatin. Dia 10 ba oin, Julho ba oin, ne'e fatin mamuk ona. Sira até esplika ba ami hanesan ne'e. Mas eskola fó ne'e mós esplika, mas sira dehan dia 9 bulan 6, imi hela nafatin, maka autoridade tun halo nia servisu. Ko'alia de'it hanesan ne'e. Mas ekipa konjunta Terras Propriedade ou Justisa mai segunda semana, segunda última ne'e, sira fó ne'e esplika ba ami katak dia 9 de Julho. I bo, dia 10 tenke mamuk ona. Julho tenke mamuk. Ne'ebé dia 9 de Junho ne'e mak loos ka, dia 9 de Julho mak loos. Entaun ami konfunde ne'ebé. Tanba ne'e mak. Okupante sira ne'ebé mak hela iha eskola 10 de Dezembru, barak liu profesór sira ne'ebé mak hanorin iha ensinu báziku no sekundáriu jerál iha eskola ne'e. Tuir dadus husi Servisu Edukasaun Munisípiu Dili, arredores eskola ne'ebé mak komunidade sira okupa mak hanesan, ensinu báziku filiál Bidau, 10 de Dezembru, 4 de Setembru, Eskola Ekonomia Komérsiu Becora, EBC Sérgio Vieira de Mello no seluk tan. Ekipa kobertura, GMN.